Tiprasarokni khasuksa TTAADC ni ketal CEM Boromganang Runel Deborma Bujungnogor Wakinogor constituency by khobjak juda juda amsayo thangui tini bijoy misil palaikha aro nukjakha lukurokni bising belai khe khatung laimani Boromganang Runel Deborma no gana manai lukurok musama bai tai pali phului lamsoklaikha Boromganang Runel Deborma 9ID orang 24 live ni man Kami